Pasahathon angka hata pangapulion. Ho ma ale Tuhan na mandongani saluhut keluarga on. Tarlumobi ale Tuhan na mampargogoihon amanami di na badobado bangke ni inanami na hurholong i. Tu Ho ma hupasahat hami saluhutna keluarga ale Tuhan. Asa lehononMu ma na gogo di nasida ale Tuhan. Tarlumobi di na naeng pasidungkon ariari ni inanami on. Ale Tuhan, di sude rencana ni keluarga, di na naeng paborhathon inanami on tu ingananna parsatongkinan i. Ho ma na mandongani saluhutna, na paturehon saluhutna angka acara na naeng sipatupaon ni nasida. Tarlumobi ale Tuhan, di na naeng boanonna inanami on tu bona pasogit. Ho ma ale Tuhan na mandongani pardalanan ni keluarga saluhutna. Pataru nasida ale Tuhan di bagasan hahipason, sahat tu ingananna di bona pasogit ale Tuhan. Songon i dope ale Tuhan angka ulaon siudutan ni nasida di bona pasogit. Ho ma tongtong na patulushon i ale Tuhan. Ale Tuhan, jomjomi ma parpunguannami on. Di na naeng pasahathon hata pangapulion hami tu tongatonga ni keluarga, raphon Ho ma hami. Marhitehite AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, hupasahat hami ma tangiangnami. Amen. Marende hita muse sian Buku Ende nomor 508. Sahat ma hita tu na mandok hata. Parjolo ma hupasahat hami songon dongan di ruas ni hurianta HKBP Sutoyo. Hupasahat hami ma tu sektor Penas. Sektor apa ya? Boi do dua hal, sada ina, sada ama. Penas. Penas. Sektor Penas. Sektor Penas. Parjolo ma angka inanta. Parjolo tong inanta. Dison ro do hami angkang sian ruas Penas. Adong do hami marhabot ni roha di parmonding ni angkang on. Margogo ma ho angkang di sude angka na masa on. Tuhan memang kadang-kadang izinkan itu terjadi sama kita, agar akang semakin kuat dan anak-anak menghadapi itu semua. Jadi, nang boanon pe annon tu bona pasogit, sai patiur Tuhan ma sude angka pardalananmuna, tiur dohot angka acaramuna. Sehat angkang, apalagi kondisi ni angkang na hurang sehat do. Margogo ma ho angkang manaon i sude. Adong do Ama na di surgo i mandongani amang, asal ma angkang tulus manamiangkon tu Tuhan i. Sai Tuhan ma na mandongani sude keluarga. Botima. Jadi, anu, ke sian ina be. Langsung ma tu ama. Jadi, mauliate ma tu Amanta Debata, ala boi be hita marhibasa di marhibasa botari. Di hamu keluarga besar Amang Hutasoit, na turut berduka cita do hita. Nunga tung sekuat tenagamu do sabotulna nian berusaha do hamu asa anggiat tu ibasa nian inang on, alai i ma haropangan tu Tuhan. Hape molo taingot do na bulan na salpu, rap marjoget do hita marbona tao di Cibubur, nang adong na hurang berengon. Nang pe nang dua pasti tokkian, alai tamba do sehat na pada saat i. Alai i ma haroa dilehon Tuhan. Pos songon on do carana. Jolo dilewati do hiburanta i. Asa so adong dilewati, ia ma tamba si pada pasamuna. Molo sian Uik Penas nang mandokkon, turut berduka cita ma. Nangkaning hubege hami do hamu keluarga Hutasoit. Adong do rencana marsogot tarunonta inanta on, tu bona pasogit, isi do suantononna. Sian buku tangan nai ma tangan nami Tuhan i. Tapaurang ma marsogot inang on tu bona pasogit. Asa dipatudos sude tong aha rencana na naeng sipatupaonta be di bona pasogit. Sahali nai, sian na pardalan sian on sampe unang marsogot tu bona pasogit, tu bona pasogit, ro ma sian Jakarta on, dibuat hahipason ma. Jala pos roha nami di hamu angka na marhahamaranggi Hutasoit. Nion tangkas do, ala bertetangga do hami, na tau-tau, ma tong be tong di bagasan parsahiton be, na tiga kali ma, na tiga, dua kali ma, rumah sakit. Jadi, pos do rohangku tu hamuna, ma parrohahon hamuna, amang Hutasoit, asa songon i ma jolo na nami, ada sekali, Uik Penas. Mauliate. Jadi, sahat ma tu parhalado ni wakil ni situasi apa? Pinasahat ma. Amang Hutasoit. Saya cuma bisa bilang, Amang, kami sebagai sintua sektor mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya atas kepergian inang yang kita kasihin ini, Ompu Naomi Boru. Sebetulnya kami datang kira-kira bulan lalu, Amang yang sakit. Inang ini yang merawat dan menjaga. Tapi hari ini kita lihat justru inang ini duluan pergi. Jadi yang mau saya sampaikan, Amang, bukan rencana kita, tetapi rencana Tuhan. Dan rencana Tuhan itu adalah rencana yang baik. Hanya dengan kematianlah kita akan datang kepada-Nya. Jadi, Amang, saya yakin dan percaya di mana hari Kamis juga kita sudah buat marulaon na badia do untuk inang ini. Dan inang ini juga menjawab dengan baik, masih dengan keras suaranya menyatakan dia menyerahkan dirinya kepada Tuhan. Jadi, pos roham amang, nga di sisi ni Tuhan i do inang. Tinggal hita ma na mandalani ari-arita. Jadi, khusus tu ho amang, margogo ma amang. Sai dilehon ma hahipason, alana marsogot ingkon tapatorangkon dope inanta na tahaholongi on, jala di pardalanan muse tu Siborongborong. Jadi, sian hami sintua sektor sahali nai pasahathon turut berduka cita. Jala semoga seluruh rangkaian acara na dison dohot na di Siborongborong mardalan dohot denggan. Sai Tuhanta ma na mangaramoti hita. Boti ma. Sahat ma tu hita, susuan ni huria. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita. Di hamu amang, dison ro do hami sian hurianta, amang pandita, sian sektor dohot sosial ni hurianta, na turut berduka cita. Amang, margogo ma ho mangadopi angka na masa. Molo binereng sonari, songon na gale dope amang, hal yang wajar. Upaya yang dilakukan keluarga sudah cukup-cukup. Alai ndang lomo ni rohanta, lomo ni Tuhan i do. Alai imana do na pinasahat hita. Na tingki songon nidok sintua sektor, hamu do marsahit, marganti-ganti hamu. Ro do hami tu rumah sakit, martangiang, mangido tu Tuhan asa tibu inang on malo. Tetapi bukan kehendak kita. Upaya kita sudah kita lakukan. Jadi ndang tubu be amang berengonmu. Tu jolo nama. Asa margogo ho mangulahon angka ulaonmu, mangalangka tu jolo. Molo sai tubu do amang, sega ma pingkiranmu dohot moru ma kesehatanmu. Jadi hami sian huria mangido tu amang, margogo ma amang, hipas-hipas ma amang, alana adong dope ulaon sogot, suang songon i patorang do inang na tahaholongon i tu bona pasogit. Jadi tangiang nami, anggiat ma sude boi mardalan dipasu-pasu Tuhan. Songon i ma hata sian hami. Jadi songon i ma na boi dipasahat hurianta partingkian on tu keluarga besar Hutasoit dohot Harahap. Dohonon nami ma atas nama huria HKBP Sitoyo, mulai sian sekolah minggu sahat tu lansia, hami parhalado dohot sude pandita pasahathon turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Moru ma bilang-bilang ni ruas ina sian HKBP Sitoyo. Di tingki ari na mangihut, ro dope hurianta mandapothon hamu amang. Disi ma hita boi mangkatai secara panjang lebar. Jadi songon i ma na boi hupasahat hami partingkian on. Tuhanta ma na mandongani hita saluhutna. Tauduti ma muse, marende ma hita sian Buku Ende nomor 298. Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu, dohot dame na sian Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amin. Punguan na marhabot ni roha, secara khusus ma nuaeng di ho amang natuatua, Ompu Naomi, Ompu Hutasoit, na paadop-adop nuaeng pangke ni inanta na ra haholongi on, i ma Inang Naomi boru, boru Harahap. Laho pasingkophon di pandohan ni hurianta di na mangkulingi hamu amang di parujung-ujungan ni inanta on. Husingkopi ma i marhite hata ni Tuhanta na sinurathon ni si Paulus tu huria Tesalonika na parjolo, di bindu 4 ayat 13 dohot 14, didok ma songon on. Alai naeng ma tangkas botoonmuna di angka dongan, taringot tu angka na monding i asa unang marsak hamu songon angka na leban na so marpanghirimon. Ai molo porsea hita naung mate Jesus dohot hehe, sandok tobihonon ni Debata do rap dohot Jesus nang angka naung monding marhite-hite Ibana. Di bahasa Indonesia manang di Alkitab kita dikatakan seperti ini dalam 1 Tesalonika pasal 4 ayat 13 sampai dengan 14. Selanjutnya, kami tidak mau saudara-saudara bahwa kamu tidak mengetahui tentang mereka yang telah meninggal, supaya kamu jangan berdukacita seperti orang-orang lain yang tidak mempunyai pengharapan. Karena jika kita percaya bahwa Yesus telah mati dan bangkit, maka kita percaya juga bahwa mereka yang telah meninggal dalam Yesus akan dikumpulkan bersama-sama dengan Dia. Songon i ma pandohan ni Tuhanta. Ndang boi tapungkiri, nunga pos tangi nang on di adopanta ate amang ate. Dos lapatanna, nunga selesai be di angka pergumulanna, di sude angka na sinarihon ni rohana, dohot sude tahe angka na niarop ni rohana sian tonga-tonga ni portibi on. Nunga marujung be di saluhutna. Tontu di hita na mangolu, secara khusus ma di ho amang, nangkin nunga pala dihatahon angka sian hurianta, termasuk dohot sian sintua sektor, dohot na huboto hami do tangkas di bagasan andorang di ngolu ni inang on, bahkan tu na di ari Kamis. Ia, manang tadok ma nuaeng hampir laho saminggu ma tu marsogot ate. Di tonga-tonga ni pengharapan antara di bagasan hidupna i, dijalo dope na gabe hagogoon ni tondina. Dos lapatanna marhite ulaon na badia i nunga dipasrahon dirina. Songon dia ma pangatur ni Tuhan di bagasan pardalanan ni ngoluna. Jala di bagasanna manang songon dia pangatur ni Tuhan di bagasan ngoluna i, naeng dohononna do, Tuhan i do nampuna ibana. Jala hombar tu Tuhan, sangkap ni Tuhan i ma na saut di bagasan dirina. I ma nuaeng na taadopi on. I ma nuaeng naung sahat dijalo ho amang di bagasan na tapadopadop nuaeng. Antong aha ma dohononta? Hamatean parhitean laho manopot Tuhan i. Jadi molo pos tang nuaeng inang on, dohononta ma tutu, memang nunga marujung be sian tonga-tonga ni portibi on. Alai di bagasan molo pos tang pe ibana marujung sian tonga-tonga ni portibi on, ndang marujung dison. Alai pengharapan ni angka na porsea, ala naung jumolo dipatupa Tuhanta i marhite Tuhan Jesus, naung manaluhon hamatean i. I do laos pos ni rohanta bahwa molo marujung na tahaholongi, termasuk ma inang ompu na umi boru on, ala na porsea di Jesus do ibana, berarti parhiteanna do i naung mandapothon hagoluan i do ibana. Tutu tajalo do i di bagasan haporseaonta. Songon angka sihuthon Kristus hita, ibana pe di tingki na sogot di ari paruhuman i, paheheon ni Tuhanta i do, jala songon na porsea pajumpang do hita muse rap dohot ibana, i ma di harajaon na manongtong i. Antong i ma baen amang sian panatapan ni haporseaon, asa tiur roham, margogo ho laho paborhathon inang on di paradianan na parsatongkinan i. Baen pe molo tung di bona pasogit ibana disuanhon, baen pe di proses ni saluhutna angka siulaonmu nang di angka pardalanan, ingkon hilalaonmu do i amang. Na tangkas di bagasan haporseaonna do haporseaonmu amang, rap ni on borumu on dohot angka pinomparmi. Tongtong ma mangasahon lomo ni roha ni Tuhan i ma, sangkap ni Tuhan i ma di bagasan pos ni rohamu, mangurupi dohot margogoihon hamu. Laos i do nangkin na nihatahon ni hata ni Tuhanta, pos rohanta. Ngolu ni angka na porsea i, mangolu do ibana nang pe mate ala ni haporseaonna di Tuhan Jesus. Jala di tingkina muse tarjambar do ibana di hangoluan na manongtong i. Tutu memang i do, dung borhat ibana hita ma na tininggalhon on nuaeng. Pasti do ingkon marungkil. Jala songon na huboto hami memang, amang pe dalam kondisi kurang sehat do. Margogo ma amang da. Jadi on do pos ni roha ni angka na porsea. Molo pe hera na taruji hita di bagasan hamaolon ni pangkilalaan, di bagasan hahansiton ni pangkilalaan. Hape diloas Tuhanta i masa muse angka parungkilon na dokdok ate amang. On do hata ni Tuhanta marhite naposona si Paulus i. Ndang lobi sian gogomuna na sahat tu hamu. Debata na mangaloas pangunjunan i ro tu hamu, ibana do na papatehon molo dipasahat hamu dirimu tu Tuhanta i. Alani i margogo ma ho amang. Lapatanna mampu do ho di haporseaonmu i di Tuhanta i, margogoihon ho nang pe hurang hipas nang tu joloan ni ari. Molo sai mangasahon Tuhanta i ho amang, tarbaen ho do margogo tu joloan ni ari da. Ingkon pos do rohanta disi. Dipangke Tuhanta ma annon angka pinomparmu dohot sude angka na mangkaholongi amang dison, asa margogo ho tu joloan ni ari. Pasahat dirim tu Tuhan i, pasahat ngolum, asa sai dipargogoi Debata ho amang mandalani angka arimu on di bagasan pos ni roha di Tuhanta i. Margogo ma sude keluarga di na paborhathon, mangulahon hombar tu partuaon ni inang on, baik pe di ruhut ni angka paradaton i, baik di ruhut ni nang parhuriaon laho paujungkon di angka ulaon parhuriaon i. Pos ma rohanta. Molo Tuhanta i do di bagasan parungkilon na dokdok di hita, tarbaen tarapul do hita. Molo Tuhanta i do tapamasahon, patiuronna do saluhutna, jala urupanna do hita di angka ulaonta. Margogo ma hita saluhutna, jala Tuhanta i ma na mangapuli dohot mangalehon gogo di hamuna saluhutna. Amen. Martangiang ma hita. Hupuji hami ma Ho Tuhan di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami, naung mangkamonangkon hami marhite hamateanna i jala hehe Ibana. I do mangalehon pos ni roha di hami Tuhan. Hami pe, molo pe hupadopadop hami nuaeng marujung ngolu na huhaholongi hami sian tongatonga nami di portibi on, di tingkina ingkon hehe do Ibana jala manjalo harajaon i. Ala na porsea di Ho do ibana, jala naung manjalo Kristus na gabe hangoluan di ibana. Antong papos roha nami, asa gabe apulapul i laho paborhathon inanami on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Lehon ma gogo dohot tiur ni pingkiran, torang ni roha, tarlumobi tu amanami dison, Ompu Naomi Hutasoit. Ale Tuhan, dibereng Ho do dia ma nuaeng hamaolon ni pingkiranna laho paborhathon inanami on songon ripena. Dibereng Ho do Tuhan di angka tingki naung salpu i, diloas Ho na hurang hipas di pamatangna. Alai huhaporseai hami do Tuhan, molo pe diloas Ho i masa, laos Ho do na gabe hapatean ni saluhutna. Margogo ma amanami pinargogoan ni Tondim, patiur pingkiranna Tuhan. Di na naeng paborhathon dohot martupahon manang na piga-piga ari on, tarlumobi tahe di sangkap nasida naeng boanonna tu bona pasogit di penguburan ni inanami on. Lehon ma gogo ni amanami on. Lehon ma torang ni roha, apuli jala tongtong ma Ho mian di bagasan roha dohot pingkiranna. Laos songon i ma sude pinomparna Tuhan, sian dakdanak sahat tu angka naung magodang. Tongtong ma ale Tuhan, sai pangkeonmu di bagasan hagogoon na sian Ho i, asa tong di bagasan na unduk nasida tu hagogoon ni huasoM. Jala tarapul nasida tongtong huhut laos margogo laho patiurhon roha ni amanami na mabalu dison. Laos pos rohanami Tuhan di sude angka ruhut ni partondongon dohot di ruhut-ruhut ni paradaton di habatahonnami. Angka na martongan tubu, boru, laos songon i nang di ruhut ni angka hula-hula. Manang dia pe Tuhan na hupatupa hami, na pinatupa nasida na marpardomuan tu adat i, pangke ma i gabe dalanmu laho mangalehon apul-apul dohot gogo tu amanami dohot tu sude keluarga tahe. Pasaor nasida di bagasan dame, jala tumpahi nasida laho mangulahon angka ulaon i hombar tu lomo ni roham. Pasu-pasu huriam Tuhan, asa sai tong kabaoran i pasu-pasum laho pagotuguhon, pahothon haporseaon ni angka ruas ni huriam. Urasi saluhut angka dosanami, asa sai talup hami di adopanmu laho manjalo asi ni roham. Holan di bagasan goar ni Tuhan Jesus hami martangiang tu adopanmu. Mauliate ma di Ho. Amin. Marende ma hita muse sian Buku Ende nomor 227. Rap ma hita martangiang di tangiang hatopanta i, ale Amanami, rap mandok ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian harapangan. Ai Ho nang harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Amanta dohot parsaoran ni Tondi Porbadia i ma na mandongani, mangaramoti dohot na sai mamasumasu hamuna saluhutna.